Back side te sabi guys, this one is AK-47 na kya ase oh. Guys, LMG koi etu ase oh. M16 nishina na. Okay na itu. Rifle, rifle, rifle. Kata bi same. Duita plate. Chua. Bhat tu pork tinta piece khaise. Okay na kiba khaise, okay na apple bi duita tinta khaise. We got special invitation from GPR and NSCN-U. Takhan 17 Unification Day celebrate kuri ase. Itu karne ami khan Naga Unification Camp tate ja ase, Khoi bosti bitor te na. To tate jai kena, wah, bunduk khan ki ki ase itu bi sabo kena, takhan la training ground khan ki ki pabo sob vlog kuribo kena last te bhat khai kena ahi jabo. Aro bosti bitor ase de, Khoi bosti bitor te. Gari pra ja ase. Moi la bike puncture hoi jaise. To manu la gari pra ja ase. Rasta bi exactly najane, hoile bi sida ja ase. Apun guys. Army planning. Kote ponchise najane hoile bi ami khan to camp bitor te ponchise hola. Rasta pura underground khan ba ase. Bunduk loi kena. Tate bi aro ekta bus hobo. Jika sola. Aji to vlog kuribo. AK-47 jor ase, AK-47. Rasta to bhal ase kobo na, bia ase kobo najane. Tate bi AK-47 dura ase de, underground. Pura bunduk loi kena ase. Aro tate check gate dangor ase. Tate bi bunduk loi kena ase, bunduk. Piche pra osor pra dikha ba. Border ase. Baba to camp bitor te ahi jaise. Rasta te na AK-47 aro AK-96 aro etu LMG na, light main gun na, light main gun. Etu khan bi bishi ase. Sab to ami khan ke walk kuribole di ase. Rasta pura kinar te etu bunduk khan happen kuri ase. Once upon a time, tate bi guard boha ase with weapons. Back side te kino to aro shika batai duijon high standard khan ase na, walk kuribole napare to. Moi la thik tok bi bhangi jaise. Dukh pa ase? Dukh pa ase, upai nai. Upai nai? To etu dukh pa ase nai? Nai. Dukh napai? Adat ase. Acha, CHT to dukh napai. Tai duijon walking style bi enka thake de. Bhal pa sai. Ai, camp to bishi dangor ase to. To ami khan to program la jaga pahunchi jaise. Aman mon sapha na thaki kena, biya kam, manu mura dia, jabardast manu ke aman galti kam bishi kuri kena ahishe. Apun laga icha thaki bole. Unfurl nukura tak aman sob khara kurina thakibo. Etu ekta request kuri ase. Thank you. And the second platoon commander is Sergeant Major Yambo Thang. The third platoon commander is Sergeant Major Hokuga. Naga society, squandered by cultural and political lack, and now Nagas can no longer provide our national rights to be determined according to the careless tongues of unprincipled Program to khotom hoi nai. Ami khan program number 7, 8, 9, 10 enka te ahi kena ase. To program khotom hoi loge loge bhat khabo. Tai bi mukbang kuribo laise bishi dur pra. Kine ne ga bete kote pra aise koisile. Na, mukbang. Mukbang. Acha, tai cans vlog kuribo, tai la bi dikhabo. Hello guys, subscribe kar do usko. Deputy Killing sir. Sabi, view point wo. Tate etu tamul bagan khan aro Teak bagan khan tu na hoile bi banana plantation khan bi ase. Tai para dikhaise etu view tu na, moi tu najane, first time ahi ase. To view matlab ki para inspire kurise phale kutu jaga te? Etu jaga koa ase to ami. Oh, etu jaga. Tate berai thake na to bacha time te na? Berai thake, iman bacha time te. Oh. Hoile bi etia to na bera hoise. Acha, etia to dangor hoise. Army te gusa piche te na bera hoise. Sabole to bishi moza ase de. Flag. Officer ki? Ami khan la Sir Naresh Ba ase, All Nagaland Medical la President. Hello. Ami khan la sahab Hokato Kilonser FJN. Ami khan la Sir Bendang, NNC la Vice President. Hello. Hello. Kunuba 1000 manga ase, kunuba 5000 manga ase, kunuba 10,000 manga ase. Tita ami laga earning tu one. Hello guys. Program tu last te ahi jaise. Aru itya ki kuribo koile tu mukbang kuribo kena jai jabo wapas. Indeed, a great honor for me to be standing here in front of you. Mukbang manager. Bhat khai diwala ase dei. Cho, baba tu bhuk lagise. Happening guys. To etu tu bhat khai diwala ase. Shikabo tu dieting te ase. AK-47. Moi tu chabana ka? Tai tu packing kuri kena ja ase dei. Chalo, chalo, bye bye. Army khan la dish khai diwala ase aji. Army, army, army. Eating apple. Baba tu bhat khai loise. Mukbang chak chak kuri kena dal dise kena itya tu ghor wapas ja ase. To army khan bi bhat kha ase tate. Moi dikhai dibo. Food kha ase, food, food, food. Duita plate. Chua. To etu khan bonduk ase. Ekdam sophisticated weapon na. Etu kiba ase, rifle, rifle, rifle. Charta bi same. Poila British khan la te fight khela time te na, etu khan la ase. Bhat tu pork tinta piece khaise. Hoi kena kiba khaise, hoi kena apple bi duita tinta khaise. Army khan bi charta pasta kha ase, leg piece. To kam khotom. Wapas ja ase. Kinga bhat khaise to duijon? Jiman alise, sob khai dise. Sob khaise? Acha. Hello guys. Bhat khaise khai nai? Back side te sabi guys, this one is AK-47 na kya ase? Oh, A1. AK A1, hoi kena tala te Kuki A1. Etu AK A1. 47 tu piche kali next year dikhai dibo moi. Apni guys, ami khan tu wapas jai ase de. Etu tu game bitor te ase. Age te gari ani thakise hoile bi gari parking khotom hoise koi kena gari tu bahar te rakhi dise na. Enka kuri kena thing pra aise aro bhat khaise hoi kena thing pra wapas ja ase. Bishi dukh pa ase. Walk na kure na. To 10 kilometer nishina ase to. Matlab walk kura la bishi dur ase. Ami khan karne to 10 kilometer. This is khai hoi kena. Kina to bi bhat thik pra khaise. First time aise iman confuse ka ase. Etu commanding officer la residence ase na kya? Okay, etu main gate. Gusha la na. Bahar phale bi army khan to thake hoile bi etu main gate ase. Opor te bi sabi. Oh, Kuknalim likhi kena ase, Kuknalim. Guys, LMG koi tu ase. M16 nishina na. Hoi kena etu. Eku ya? M16. Etu M16 ase. To, aji to asol to video vlog kuribo karne ahe nai, etu program attend kuribo lagise na, hoile bi for memories olop solop hoile bi chak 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 kuri kena kuribo koise, to olop banai dise, hoi kena etu thik gate entry na. Age te, Etia pra gari rakhi di kena Thing pra etia pra jaise 10 kilometer. Thing bikai ase. To video etia pra end kuri di ase. Bye bye. Thank you for watching.